Nan urang gadang-gadang banyak judi online. Laki-laki bacakak jo bininyo di rumah karano banyak utang online. Bautang kan bisa online kini. Ah, itu kaum muslimin, bapak-bapak. Jadi suaminyo, para jamaah, lah takajuik se, utang istrinyo ko lah bapuluah juta melalui utang online. Jadi teknologi itu kita manfaatkanlah untuk kebaikan. Jan apak mangecekan sayang ka anak apak, apak agiah HP tu, nyo game online se taruih. Itu mambunuah inyo sacaro pelan-pelan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkahilah, ya Allah, jamaah Masjid Raya Kajaik. Seluruh jamaah masjid musala yang datang ke Masjid Raya ini, karena beliau dengan ikhlas telah menjawab tiga doa yang sangat bermutu, yaitunya salam, yaitunya rahmat, dan yaitunya berkah. Tali kok lai sapilin tigo, alamaik kabek nan ka arek, tungku kok tigo sajarangan, alamat nasi nan ka masak. Maka doa tadi tiga berdekatan. Pertama salam, kedua rahmat, ketiga berkah. Mudah-mudahan urang Kajai sekitarnya diselamatkan oleh Allah, dirahmati oleh Allah, dan diberkahi oleh Allah. Amin, ya rabbal alamin. Rancak latak nagari Kajai, jalan bakelok bakeh lalu. Dek jadwal malam kini nan sasuai, mako malam kini kito batamu. Alhamdulillah. Yang kami hormati Bapak Pengurus Masjid Raya Kajai, Bapak Pengurus Wilayah Organisasi Islam Muhammadiyah, beserta ibu-ibunya, ibu-ibu Aisyiyah, dan Muhammadiyah Nagari Kajai, seluruh organisasi-organisasi Islam, dan seluruh jamaah-jamaah yang hadir, mudah-mudahan sehat walafiat. Yang kita hormati Bapak Staf Ahli Bupati Pasaman Barat yang telah memberikan pengarahan kepada kita sebentar ini. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan dapat ditindaklanjuti secara bersama. Amin. Yang dihormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Termasuk di sini pemuka adat dan ketua KAN. Itu disebut semuanya niniak mamak. Tapi kalau ado nan manjua tanah ka Cino, itu inyiak ngangak namo. Ya kan? Bukan niniak mamak lai. Yang dihormati alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, dendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan ulama kita selalu bersambung dengan adanya sebahagian kita memotivasi anak kita sekolah ke pesantren. Di sanalah tempat-tempat mencetak ulama. Semoga pesantren kita di Pasaman Barat ini banyak orang-orang tuanya menyerahkan anaknya sekolah ke sana. Amin. Nan kami hormati Bundo Kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, buah ati limpo bakuruang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa tampek mintak lamang jo durian, kok auih tampek mintak aia, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang Bundo Kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah dagiang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek pandai ibuk batanak, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi kambang bungo limau. Jo samba lado, jo ikan patin nyo lamak juo. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Begitulah ibu-ibu ini, Pak. Saya mohon kepada bapak-bapak nan masih iduik ibu, maka jadilah pasangan yang bahagia sampai kakek nenek. Saya doakan bapak-bapak, ibu-ibu bahagia dalam rumah tangganya. Kalau lah mati pasangan iduik awak, Bu, ati ibo-ibo sajo. Ka diganti pangganti tu ndak bisa samo jo nan ilang. Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai. Nan ilang dapek diganti, pangganti indak pernah ka sarupo, indak sarupo saparangai. Jadi, apak nan masih babini, jan pamberang jo ka bini ndak? Lai tadanga dek apak tu? Lai. Iko awak ado nan bongih se ka bini. Ndak boleh, dia itu adalah mitra kita dalam mendidik anak. Kalau lah mati bini, Pak, ko ambo nan lah mancubo, takana parangai baiaknyo se lai. Kadang-kadang duduak tamanuang badarai jo aia mato. Untuk dasar kajian kita malam ini, kita teruskan saja menafsirkan, memaknakan, menerangkan, menguraikan ayat yang dibacakan oleh ustaz kita tadi, surat Al-Hijr. Nah, apa ayat yang dibacakan tadi? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. Bapak Ibu, kito ndak memperingati 1 Muharram, ndak memperingati tahun baru. Kalau masalah iko ko, Pak, jan apak salahan, kan ado urang Salapi. A kecek urang Salapi, indak ado ulang tahun-ulang tahun. Tu iyo, Pak. Lah ambo cari, memang ndak ado hadisnyo. Ambo ndak urang Salapi doh. Iya kan? Nan disuruah tu maingek mati, mengevaluasi diri dari tahun ka tahun, bara awak banyak babuek buruak, bara banyak babuek baiak. Iya kan? Mengevaluasi itu namanya muhasabah. Dengan muhasabah, tahulah kita, benarkah kita orang mukmin? Sudah banyakkah kita berbuat baik? Ah, itu yang kita evaluasi setiap saat. Namonyo muhasabah. Ah, kini batanyo ambo ka apak-apak, ibu-ibu. Kini batambah kurang umua awak ko atau batambah panjang? Ha. Kalau dari segi bilangan, iyo. Tahun dulu ambo 71, tahun kini 72. Tapi samakin dakek ka kubua. Makin ari tu tapakai wakatu ko, makin dakek jo awak mangaja mati. Ya kan? Makanya Allah mengingatkan, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Ya kan? Ayat tadi apo aratinyo? Oi urang nan lai baiman, bertakwalah kamu sekalian kepada Allah. Hendaklah setiap diri, setiap kita, ya kan, mempersiapkan diri untuk bekal ari esok. Kenapa? Karena dunia ini hanya jembatan. Jadi dunia jembatan, dunia permainan. Jembatan tampek lalu, bukan tampek baranti. Dunia permainan, permainan akan berakhir. Urang main ingin menang. Menang itu apa? Husnul khatimah. Lidah kita membaca la ilaha illallah. Itu berlanjut terus, Bapak. Sekarang kita 1446, akan bisakah kita menikmati kehidupan sampai nanti bulan Zulhijjah pula tahun 1446? Itu yang tahu Allah. Lai tamek awak di tahun 46 ko iduik? Ha, nan tahu Allah. Kalau tibo tahun ampek ari kemerdekaan awak, baa, Pak Ustaz? Basyukur awak lah sakian tahun, aba maisi kemerdekaan ko ndak korupsi pejabat ko lai. Lai tadanga dek kami tu. Ya kan? Urang dahulu mamparjuangan marabuik negara ko ka Bulando. Akhirnyo awak lah merdeka. Ya kan? Adi maliang jo pitih rakyat ko. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Nan kecek Allah baa, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Iko resiko, Pak. Kalau lai babuek baiak awak, kabaiakan tu babaliak ka awak. Kan baruntuang tu? Oh, jan babuek buruak baa, Ustaz? "Wa in asa'tum falaha." Kalau buek baiak, buek buruak, babaliak jo ka awak. Pak, ambo lah banyak mancaliak, Pak, di media sosial ko, Pak. Alun masuak tansi urang nan ditangkok KPK ko lai doh, Pak. Alun masuak tansi lai. Cuma dicecar pertanyaan berjam-jam. Ya kan? Ado nan ditanyo salamo 60 jam. Jaksa tu nyo baganti-ganti. Nan awak sorang sajo ditanyo. Ya kan? Akhirnyo nyo pingsan, dilarian ka rumah sakik, itu nan doso, Pak. Dek cameh kanai tanyo tu, ndak stabil lai jalan darah. Itu nan kasalahan, itu nan doso. Dosen IAIN sajo ado mode itu, Pak. Pakaro penggelembungan bali tanah. Iya kan? Dicecar dek jaksa, pingsan, mati. Apalagi sempat masuak tansi, kanai 25 tahun. Iya kan? Jadi kalau ada kita berkesalahan selama setahun yang lalu, 1445, sekarang tobat, ndak dibikin lagi. Dosa menyusahkan kita. Semakin banyak dosa bertumpuk, semakin susah kita. Karena apa? Dosa itu suatu keburukan, suatu yang dikutuk oleh Allah. Ndak mungkin kita bahagia. Ndak mungkin. Walaupun harta kita banyak, tapi dapatnya secara tidak baik, semakin gelisah kita. Samo jo ayam batalua dalam padi, mati kalaparan, itiak baranang dalam aia, mati kahausan. Dari segi nan sabananyo kan ndak mungkin tu. Ayam ko batalua tampeknyo tingga dalam padi. Kan ndak mungkin nyo susah tu. Nan manyusahannyo, padi tu ndak punyo inyo. Itu nan nyo lantakan taruih. Bapak Ibu yang terhormat. Cobalah sedikit kita dapatkan, tapi harta kita yang halal. Kita ndak akan pernah, kaum muslimin, merasa susah. Bu, kalau urang padusi, doso nan paliang gadang salain dari syirik, oke. Syirik kan dosa paliang gadang, mempersekutukan Allah. Nah, sasudah itu, a doso urang padusi paliang gadang? Durhaka kepada suami. Sesudah itu, durhaka kepada kedua orang tua. Kenapa begitu, Pak Ustadz? Ceritanya begini. Nabi kan pergi Isra Mi'raj. Beliau diberi kesempatan oleh Allah melihat sorga dan neraka, ya kan? Bertemu secara batiniah nabi-nabi lain di setiap langit. Ya kan? Jadi nabi nan 24 tu batamu jo Nabi kutiko Isra Mi'raj. Baa, tapi Nabi tu lah mati. Mati tu mamisahkan jasad jo tubuah. Tapi dia hidup di alam lain. Allah menceritakan, "Innal abrara lafi naim." Orang baik-baik itu dalam kenikmatan setelah mati. Nabi orang baik-baik ndak semua? Iya. "Wa innal fujjara lafi jahim." A nan di jahim ko sia kini? Nan jaleh ditarangan Allah dalam Quran, Fir'aun, Namrud, Abu Lahab, Abu Jahal. Ya kan? Itu innal abrara lafi naim, wa innal fujjara lafi jahim. Ya kan? Jadi, ketenangan itu diberikan kepada roh di alam barzah. Spesial untuk Nabi dipertemukan dengan Nabi Muhammad ketika Isra Mi'raj. Dapek lo Nabi mancaliak sarugo jo narako. Isi narako tu, kato Nabi, nan banyak urang padusi. Nah. Apakah dia tidak salat, ya Rasulullah? Rajin. Bukan salat-salat wajib, rawatibnya ndak tinggal, tahajud tiap malam. Begitu juga salat istikharah, ditambah dengan salat taubat. Senin Kamis mereka puasa, bulan Muharram mereka puasa, ada puasa Tasu'a hari yang ke-9, ada puasa Asyura hari yang ke-10. Apakah mereka ndak bersedekah, ya Rasulullah? Tiok pagi nyo mambawa pitih ka musajik, nyo masuakan ka dalam celiangan musajik. Dia rajin sedekah. Jadi, apa yang menyebabkan dia banyak masuk neraka, ya Rasulullah? Karena dia durhaka kepada suami. Kalau menurut ibu, ndak durako mungkin, tapi itu durhaka. Apa itu? Suami pulang kerja berat, mangaluakan kasiak di batang aia. Di ma suami ibu karajo, Bu? Di Bank 46. Deh, gadang gajinyo tu, Bu. Iyo, Bank 46 tu a tu. Kapalo tacugur, kaki tabanam. Ya kan? Kironyo nyo mangaluakan kasiak di batang aia. Atu kan latiah badannyo, lah bia kua ko duo ko dinyo. Latiah bananyo. Ya kan? Buek an Uda kopi satangah galeh, Diak. Iko anak manangih ko, Uda sabuik kopi jo. Tu ado dispenser baru den bali. Ado aia angek, sinan ado kopi ginseng, ado kopi luwak. Ya kan? Bueklah sorang. Kecek awak kan ndak baa tu. Tapi itu durhaka. Kenapa? Suami seletih-letihnya mengeras tenaganya untuk mencari nafkah bagi istri dan anaknya. Lebih-lebih kalau ado suami ibu-ibu, sopir truk ka Jakarta. Itu harus melalui Sitinjau. Kami acok diundang jo Pak Bas ko ka Dharmasraya, ka Solok Selatan. Ya kan? Kalau muatan tidak dilebihi dari kapasitas, ndak dapek pitih. Manurun susah, mandaki susah. Ya kan? Kalau ari panehnyo istirahat dulu di Aia Sirah tu, karano ari paneh ban ko angek, rem ndak barangin. jurang timba baliak. Co itu laki-laki mencarikan nafkah untuk istrinya. Jadi, resiko mati tinggi di laki-laki ko pado padusi. Iyo. Ado yang laki-laki ko ka lauik, di aia bangih, iyo kan? Disasak, pasti banyak ka lauik laki-laki. Ka pai ombak tanang, angin salasai, ujan taduah badai lah ilang. Tapi lah tibo di lauik, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo. Akhirnya, perahu yang pakai layar dan pakai mesin motor tadi terbalik. Sembilan penumpangnya di dalam dibawa oleh ombak besar ke tengah laut. Besok mayat saja. Siapa dia? Laki-laki. Ada laki-laki penakik getah mengambil sawit ke dalam hutan. Karano lah banyak tagaduah kampuang harimau, harimau sabananyo sagan batamu jo manusia, Pak. Kalau labiah banyak nyo mainda. Tapi kalau perkampuangannyo lah tagaduah, kijang, kambiang utan nan ka nyo tangkok tu ndak ado lai. Hanyo mambaleh ka awak lai. Banyak laki-laki sadang manakiak gatah ditangkok di harimau. Sia tu? Laki-laki. Ah, jadi sampai kini, Bu, laki-laki jo padusi ndak sabandiang lai. Jadi nan ma nan balaki setia selah jo laki. Bara laki-laki padusi kini bandiangnyo, Ustaz? Kata orang statistik, sudah 1 banding 8. A kama ka dicari lakinyo nan tujuah lai. Ya kan? Jadi, supayo suami ibu ndak stres, supayo kapalonyo ndak sakik pai karajo, ya kan, gadangan atinyo taruih. Kalau nyo tibo di rumah tu, sabalun nyo tibo, agak 10 minik, ibu lah salasai mandi. Gigi lah bagosok, katiak lah pakai Rexona, awak lah pakai hand body, dijanjangnyo barunyo lah itu. Iko lah tibo suami di rumah, gigi balado, baju basah dipaluah, baun-baun musang takajuik, katiak baun kambiang. Iya kan? Ndak betah dia di rumah. Walaupun perempuan itu tidak begitu cantik, tapi pandai dia berhias, tu sanang hati suaminya. Mako Nabi mangecekan, perempuan yang berbakti kepada suaminya itu bagaimana? In nazara ilaiha syarrathu. Kalau memandang suaminya kepadanya, raso mandi di ulu sungai janiah baaia mato kuciang. Sanang anggoto katujuahnyo. Di dalam ati sinyo babisiak, "Ya Allah, ndak ka den tuka-tuka bini ko doh, ya Allah. Co iko nah patuahnyo ka ambo." Awak nan laki-laki jan besar kepala lo, Pak. Ya kan? Dapek bini nan sarupo itu, syukurlah. Itulah yang dikatakan oleh Nabi, ya kan? "Baiti jannati." Kemudian suami begitu pula. Ya kan? Jan dicacek-cacek istri itu, Pak. Walaupun lah bantuak taruang bauok mukonyo, lah gaek, jan dicacek. Ndeh. Ibu tambah manih. Ko baju nan den balian patang ko sasuai na jo kulik. Alah itu se kecek ibu tu, Pak. Digadang lo atinyo. Iya kan? Nyo payah karajo. Nabi Adam jo Siti Hawa nan ka kito tiru. Menurut ibu, ada Nabi Adam dan Siti Hawa tu carai? Ndak ado. Kalau carai, ndak sampai anaknyo ampek satu tu. Nah, karena apa? Dia sama pandai. Makanya setiap ada orang memberi nasihat pernikahan atau Pak KUA sedang menyidang kedua calon mempelai di kantornya, dia pasti membaca doa, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adama wa Hawa." Ya Allah, jadikanlah calon pengantin ko nyo nikah nanti sarupo Adam jo Hawa, ya Allah. Wa allif bainahuma kama Ibrahima wa Sarrah wa Hajir. Bahagiakanlah dia di rumah tangganya seperti bahagianya Ibrahim dengan istrinya Sarah dan istrinya Hajir. Biasonyo urang babini duo kan ndak tenteram nah, Pak. Ah, Nabi Ibrahim, batanyo, Pak, ka Nabi Ibrahim, batriknyo babini duo. Akan ndak ka bisa kami batanyo lai tu, Ustaz? Ah, tanyo se ka ambo. Ambo mambaco sejarahnyo. Iya kan? Nah. Jadi, kalau pandai urang gubalo, Pak, kambiang bisa sakandang jo harimau. Caliaklah di HP, Pak. Ado contohnyo kini sado. Jadi, sudah mandi, tamanuang-manuanglah Nabi Ibrahim ko. Didakek-i dek istrinyo. Ha. Daim. Baa mangko galak, Ibu? Ibu maimbau namo suami, lai kasadonyo baimbau namonyo. Namonyo misalnyo Suhaimi. Oh, Uda Suhaimi, ndak ado, pasti Dami. Iya kan? Jadi, ambo mancontohan dek jo bahaso Minang. Daim. Dima gajah manyubarang, Daim, mangko karuah na aia di muaro. Uda bagilah sadiah tu jo ambo. Awak kan si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, lukolah pao kaduonyo. Kito suami istri ko ambiak umpamo aua jo tabiang, Daim, sanda manyanda kaduonyo. Rusuah Uda, rusuah ambo. Gembira Uda, gembira ambo. Curitolah ka ambo. A bana nan Uda impikian mangko tamanuang bana. Ha, kan lah bisa ibu curito tu, ah. Jadi laki tu kalau tamanuang, jan diariak, tambah ilang akanyo. Lah gaek bamanuang jo, ah, nan ka dapek ko aja. Ilang kan. Ako ado nan mode itu tahun lalu, tahun baru ko diubah lai. Itu sabananyo nan kito peringati, nan kito ulang, oh, ulang. Baitu mah Sarah. Awak ka lah gaek, wah, ambo lah ampia 200, lah ampia 100 tahun. Alun dapek jo katurunan. Kalau rasaki banyak diagiah Allah. Agak salah, Pak, ari rayo korban, Nabi Ibrahim tu mandabiah jawi 100 ikua. Lai ado Ibrahim dikaja situ? 100 ikua sorang. Atu kayonyo. Kayo pe mo, cuma nan tak dapek anak. Iya kan? Tamanuang lo ibu Sarah ko. Daim, ambo lah lamo keropos, Daim. Eh, manopos. Ndak ka mungkin malahian lai. Tapi ambo caliak urang gaek sehat sarupo Daim ko, babininyo jo nan mudo, baranaknyo. Bialah ambo korban untuak Daim. Korban, ah, korban parasaan. Sabananyo di madu ko padiah Daim, padiahnyo di sini, di sini, di sini. Tapi demi Daim, bialah. Kalau malu Daim, bia ambo malamarkan untuak Daim urang nan ka jadi istri nan kaduo tu. Sia? Anak angkek awak sari, si Ajar. Lai kamuahnyo jo ambo tu, kito cubo dulu. Akan unik caritonyo tu, Pak. Nah, mudah-mudahan istri Apak cak itu lo. Tapi nan lah banyak anak, jan. Iko Nabi Ibrahim kan indak baranak. Ado nan alun dapek anak? Ado, ibu-ibu? Ah, suruah sajolah laki tu bini ciek lai. Kok lai dapek anak jo istrinyo nan kaduo? Nyo lamarlah Siti Hajir ko dek Siti Hajar, Hajir tu yo tunyo, dek Siti Sarah. Untuak istri suaminyo nan kaduo. Nyo lamar jo bahaso Mesir. Nyo urang Mesir mah. Itu nan tak dapek dek ambo. Kalau di Ustaz Samad dapek mah, nyo sekolah di Mesir. Ah, kito pindah se ka bahaso Pasaman, lai ndak, Pak? Badantuang mariam dalam kabun, di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah baragak sampai balun, baniek iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Hajir, mau ndak kamu jadi istri kedua dari bapak angkatmu? Takajuik Siti Hajir ko, Pak. Ndak tabayang denyo do, istri tuo ayah angkeknyo malamar inyo untuak bini nan kaduo. Ruponyo nyo lah lamo manaruah ati lo ka apak angkeknyo ko. Iya kan? Lansuang se nyo jawab. Pantunnyo bahaso Mesir, ndak lo dapek di den. Iya kan? Kito pindahan ka bahaso Pasaman. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana kakak manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncang. Kak, tarimo kasih yo, Kak. Kakak mau berbagi cinta dengan saya. Sesuai ndak? Ah, tu mangko bisa Nabi Ibrahim tu babini ciek lai. Ah. Jadi, jujur se, Pak. Jujur se, jan mangicuah-ngicuah. Kabanyakan Ibrahim nan kini kan mangicuah. Ndak bakecek ka bini ko doh, alah mah lagunyo. Ilang di nan kalam itu biaso, takicuah di nan tarang. Ha, itu je. Ya kan? Ha, itu jadinyo. Dek mangicuah. Jadi, kalau kita bisa berubah di dalam ibadah, dalam membangun kampung, dalam membangun negeri, membangun rumah tangga, membina istri dan anak, membina kemanakan dan cucu, bisa lebih baik dari tahun yang lalu, itulah orang yang menang dalam perpindahan umur dan hidupnya. Alasannya apa? Nabi bersabda, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Siapa yang hari sekarangnya lebih baik dari hari-hari yang berlalu, dalam ibadah, dalam pergaulan, dalam adab, dalam akhlak, maka orang itu orang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Siapa yang hari sekarangnya sama saja dengan tahun-tahun yang lalu, fahuwa khasirun, itu orang rugi. Lai amuah jadi orang rugi? Indak. Ndak amuah jadi orang rugi. Ndak ada orang yang mau rugi. Ya kan? Malah ado papatahnyo, dek aluih bahaso urang Minang ko, rugi manantang labo. Labo jo jadinyo, ndak rugi. "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi." Siapa yang hari sekarangnya dalam segala gerak hidupnya lebih jelek dari yang lalu, fahuwa halikun, itu urang cilako. Kan babayo nah tu kan? Kalau tambah buruak awak makin gaek, Pak, terhadap kepatuhan kepada Allah, itu urang cilako awak. Ndak amuah kito jadi urang cilako doh, Pak. Bausaholah jadi urang baiak. Sajak jago lalok sampai lalok baliak. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo badan nan lah tuo. Amal saliah nan ka kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jemaah yang terhormat. Di samping itu, kita harus juga hijrah metode untuk ibu-ibu muda dan bapak-bapak muda untuk mendidik anak. Karena teknologi ndak semuanya membimbing untuk kebaikan. Teknologi bisa terpeleset untuk melakukan kejahatan. Contoh, saya kemarin ini mendengar dari pidato bupati di Jawa Barat, namo kabupaten. Sekarang anak-anak banyak matanya buta, badarah. Nan enceknyo nan putiah ko lah merah, nan di tangah badarah. Karena apa? Main game online situ. Urang gadang-gadang banyak terlibat judi online. Mungkin di apak ndak tabayang tu kan, lai maliek di HP. Polwan mambaka suaminyo polisi. Iya kan? Itu dek judi online, abih pitih di ATM. Ah, ini akibat judi. Rhoma Irama nan malaguan judi ko nyo, Pak. Jo lagu dangdutnyo. Di dalam Al-Quran lah jaleh nyo kecekan dek Allah. Innamal khamru, minuman keras. Wal maisiru, judi. Wal ansabu, mandabiah korban untuak berhala. Wal azlam, mancaliak-caliak ka urang tukang tanuang. Rijsum min amali syaitan, itu karajo setan dan nenek moyangnya najis. Itu kecek Allah dalam Quran, surah Al-Maidah ayat 90. Nan urang gadang-gadang banyak judi online. Laki-laki bacakak jo bininyo di rumah karano banyak utang online. Bautang kan bisa online kini. Ah, itu kaum muslimin, bapak-bapak. Jadi suaminyo, para jamaah, lah takajuik se, utang istrinyo ko lah bapuluah juta melalui utang online. Jadi teknologi itu kita manfaatkanlah untuk kebaikan. Jan apak mangecekan sayang ka anak apak, apak agiah HP tu, nyo game online se taruih. Itu mambunuah inyo sacaro pelan-pelan. Aku banyak lo urang kini, Pak, mambalian anak Honda baterai. Ya. Bapak-bapak, lah banyak nan meledak. Honda tabaka, anak mati. Honda tu balinyo murah, ndak mungkin baterainyo rancak. Iya kan? Nah, baterai HP se bisa meledak dakek pom bensin, Pak. Jadi, jan diiduik-iduikan HP dakek pom, kok dapek off kan. Ya kan? Kalau mancaliaknyo, Honda baterai tu rancak, Pak. Nyo ndak babunyi doh, nyo ndak barasok. Ya kan? Tapi nyo mandudu se larinyo, mudah tersulut, baterainyo itu pecah meledak. Nah. Ya kan? Atau inilah yang dikhawatirkan semenjak dulu oleh nabi-nabi tentang generasi selanjutnya. Jadi, bagaimana caranya untuk ibu-ibu muda? Mah, kalau ambo ndak ado lai ibu muda, bapak muda. Pola, ya kan, mendidik anak ini harus kita itu 98% yang ditekankan kepadanya agama. Sebab agama yang dikuasai ini yang akan ditanya oleh malaikat di kubur. Iya kan? Ado anak apak kini nyo baagamo ndak tahu, baco Quran ndak pandai, tapi nyo profesor doktor jo ilmu inyo. Iya kan? Kiro-kiro kalau inyo mati, ka ditanyo ndak di malaikat Mungkar Nangkir, "Man titeluka?" cek. "A titel engkau?" cek. Profesor Doktor Insinyur LCMA, S.Sos, S.Sos. Pak, jan lai titel tu nan ka ditanyo malaikat dalam kubur. Urang nan paliang dakek se jo awak, sia? Kalau kito, Pak, istri awak. Salain dari Allah, istri awak nan paliang dakek jo awak. Jan apak nanti cameh lo, ndak ka nyo tanyo gai dek malaikat tu doh. "Man binituka?" cek. Ah, kalau iyo ado tu bini apak Sulastri, "Man binituka?" Sulastri, gitu. Ndak akan ditanya, "Man lakituka?" Ndak akan ditanya. Jadi, persoalan yang ditanya yang berkaitan dengan titel-titel dunia ini ndak akan ditanya. Sedihlah kita, anak ndak tahu dengan agama, ndak tahu baca Quran, ndak pandai salat, dengan kesedihan yang kita ratapi, inyo ndak dapek ranking sekolah. Ya? Ndak ado rankingnyo di sekolah, rusuah awak. Pi nyo ndak pandai baco Quran, ndak baa se. Ah, kalau ada seperti itu selama ini, hijrah lagi di tahun 1446 ini, bagaimana mendidik anak lebih banyak mengetahui agama. Urang mambaka suaminyo gitu, Pak, tu pasti ndak tadidik jo agamo tu. Ndak ado solusi lain dari itu. Iya kan? A bara karugiannyo sudah tu. Nyo masuak tansi, suaminyo maningga, anaknyo ketek-ketek. A kiro-kiro lai ka namuah urang manikahinyo. Nyo baka lo demi ko aja. Banyak karugiannyo tu. Iya kan? Jadi yang paling baik itu dalam kehidupan apa? Kerjakan yang disuruh Allah, hentikan yang dilarang Allah. Ado ciek lai, Pak. Ari Kamis malam bainai. Ko kebiasoan ko urang-urang kayo, anak ko laki. Ari Jumat diundang kari-kariah terbaik Sumatera Barat mambaco Quran. Diundang ustad magiah nasihat pernikahan. Ari Sabtu malam main kim. Ya kan? Tambah jo minum Malaga, bamasuakan ka dalam cerek pakai es. Aco renungkan. Ya kan? A nan nyo buek dek urang tuo manikahan anaknyo tu, mampabauakan gulai kambiang jo cirik kuciang. Jadi, Armi kok minantu kan nanti kalau apak kecek tu, ah. Jam itu. Main kim, minum Malaga pakai es, diundang ustad mangaji, ya Allah, ya. Atur orgen tunggal sampai pagi. Pakaiannyo, ndak ado lai. Lah pakaian batilanjang. Di kelurahan kami ndak buliah, Pak. Bamusik baralek tu hanyo sampai jam 3 sore, jam 5 aleh. Sudah tu ndak buliah lai. Ah, banyak musik sampai jam 3 malam. Iya kan? Roknyo lah di ateh lutuik. Ah, namo musiknyo tu? Ayo. Ya, Cinta Satu Malam namo lagunyo. Ya Allah, ya Tuhan. Yang nikah itu anak orang Islam. Ustaz diundang magiah nasihat pernikahan. Ya kan? Ambo mangecek niko secara umum di musajik ko kanyo, Pak. Tapi kalau pai ambo ka rumah urang itu, ndak amuah doh, Pak. Jadi apo ang aja? Musajik ko secara umum nasihat untuk urang mukmin, mudah-mudahan bisa tapinteh sabalun anyuik, ingek sabalun kanai. Di ambo dapek pahalo, di apak-apak amalkan jadi pahalo, awak terhindar dari mencampur adukkan yang hak dengan yang batil, yang halal dengan yang haram. Jadi, segala budaya-budaya yang tidak sesuai dengan Islam jangan dipakai ketika peresmian pernikahan anak. Urang awak ko bitu, Pak, kalau banyak di karajoan urang, bia salah nah, ah, itu batua. Banyak urang mangarajoan itu, bia salah nah, batua. Ah, itulah yang akan kita jauhi. Mudah-mudahan kita tidak rugi berpindah hidup dari tahun ke tahun. Itulah, Bapak-bapak, evaluasi diri, muhasabah kito di tahun baru. Mudah-mudahan Muharram di tahun 1446 ini membawa kebahagiaan khusus untuk siko Nagari Kajaik. Secara umum, Kabupaten Pasaman Barat. Ambo doakan nan ma nan basawit, maha sawitnyo. Nan ma nan alun balaki, capek dapek jodoh. Ya kan? Nan ma nan alun babini, dapek bini. Nan ma nan manggaleh, ambo doakan balipek gando labonyo. Nan ma nan pamaleh ka musajik salat bajamaah, sudah kito wirid ko, ndak ado lai masjid yang indah ini fisiknya, harus kita ramaikan kegiatan agamanya. Setidak-tidaknya, salat yang paling berat sebenarnya, salat subuh dan salat isya, saya ajak jamaah Masjid Raya ini, dirikanlah salat subuh berjamaah dan salat isya berjamaah. Nah, itulah tausiah kito malam kini. Doanyo ambo sehat deh. Ambo doaan apak-apak, ibu-ibu nan datang malam kini sehat walafiat. Ya Allah, limpahkanlah rahmat kepada saudara-saudari kami yang tinggal di Pasaman Barat ini, ya Allah. Jauhkanlah beliau dari bala dan siksa, ya Allah. Terimalah dia sebagai hamba yang telah Engkau ampunkan di tahun baru ini, ya Allah. Jauhkanlah beliau-beliau ini dari perbuatan maksiat, ya Allah. Jadikanlah anak cucunya anak saleh yang salehah, ya Allah. Jadikanlah rumah tangganya rumah tangga sakinah, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lai diagiah maaf ambo ko, ah? Baik. Salah ka Allah ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu apak jo ibuk ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah dilapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, pailah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.